បានជំរុញជំនួយពីការគូទៅលើសមាជិកទៅលើប្រព័ន្ធ police head control police ក្នុងវីដេអូនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការពិពណ៌នា description ពីភាសាដើម្បីឲ្យស្រុកខាងយកទៅ share ទៅកាន់បណ្ដាប្រទេសផងដែរបាទ Okay. Today I would request that I have a time for speaking with the topic drawing schematic of the cooling pad or cooling fan controller with the Autocad program, and then right now I would like to review about my page. Please like and subscribe on my channel and a piece of page to get much notification about something that I post new about knowledge also អញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមចូលទៅកាន់ page របស់ខ្ញុំដើម្បីធ្វើការចុចនៅប៊ូតុង like ឬក៏ follow ដើម្បីទទួលបានចំណេះដឹងថ្មីៗ Okay right now ខ្ញុំសូមបើកនៅកម្មវិធី Autocad ដែលខ្ញុំតែដំឡើងរួចហើយចំពោះ Autocad នេះផងដែរគឺខ្ញុំបានធ្វើការ set up ជាកញ្ចប់ដែលថា set up ជា program how to installation the Autocad 2014 with the correct and license ហ្នឹងហើយគឺខ្ញុំមានក្នុងហ្នឹងគឺខ្ញុំបាន set នៅវីដេអូ part 1 និង part 2 ហ្នឹងហើយដើម្បីជួយអ្នកនរគ្នាហើយក៏ដូចជាមាន program ដើម្បី support នៅ under the description of my video ផងដែរអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងចូលទៅកាន់ Autocad 2014 ហ្នឹងហើយ English version ហើយថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការទៅលើ part 1 សិនPatch 1 យើងចូលទៅយើងត្រូវរៀនជាមួយនឹងការ basic រៀបទៅលើ drawing unit ឬក៏ measure ឬក៏ថា everything that connect with the standard drawing ណាអញ្ចឹងយើងត្រូវរៀបជាមួយនឹង step មួយចំនួនបន្ទាប់មកយើងធ្វើការគូរទៅលើ logo អញ្ចឹងថ្ងៃហ្នឹងគឺយើងរៀន patch 1 សិនជាមួយនឹង schematic AutoCAD អញ្ចឹងschematic AutoCAD វាដូចតាជាមួយនឹង MEP AutoCAD ដែរទេការ set up ជាមួយនឹង unit set up ជាមួយនឹង square set up ជាមួយនឹង option set up ជាមួយនឹងunit set up ជាមួយនឹង scale អីហ្នឹងណាអូខេអញ្ចឹងយើងចូលដំបូងគឺ basic ដំបូងរបស់ AutoCAD គឺយើងត្រូវចូលនៅ comment មួយដែលមានជាមួយlisten អញ្ចឹងខ្ញុំសុំ listen ថ្ងៃហ្នឹងខ្ញុំនឹងរៀនខ្ញុំនឹងបញ្យល់អ្នកនរគ្នាអំពីការ set up ជាមួយនឹងdrawing ហើយទី2គឺយើងរៀបនឹង symbol ហើយវីដេអូនេះខ្ញុំធ្វើតែ5នាទីណាចំពោះនេះគឺខ្ញុំធ្វើ5នាទីជាមួយនឹង verse patch 1 សិនណាអូខេ Today I would like to learn how to prepare the drawing and then continue to make a symbol okay the first we need to open the option ហ្នឹងហើយយើងវាយ command op we write the command op option space and then we go to the display and then save I select on the word file F I need to 2007 and then I need to plot and publish okay PDF តមក then more system performance setting performance setting យើងមើលទៅអូខេបើកពេញអស់ហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងអូខេតមកយើងចូល user preference គឺ insertion scale គឺកន្លែងនេះthis point this blocks insertion scale is the best important of the scale in AutoCAD program that the program is running with the scale that we need to use actually scale in the measure from this thing A and this thing B okay the short content unit ចឹងកន្លែងនេះគឺកន្លែង scale insertion scale សំខាន់ណាស់គឺយើង set កន្លែងហ្នឹងមកខ្ញុំយក millimeters and then target drawing unit I select on millimeters also and then apply and then we continue to drafting we need to auto snap marker size ចឹងកន្លែងប្លុក auto snap នេះគឺខ្ញុំបាយធំហើយ aperture size គឺខ្ញុំបាយធំតិចដែរពួកកន្លែងហ្នឹងងាយស្រួលអ្នកនរគ្នាក្នុងការប្រើទេ apply 3D modeling ស្អីអ្នកនរគ្នាអាចបើក label ឬក៏អីក៏អាចបើកទៅហើយ section គឺខ្ញុំ pick box size ខ្ញុំយកធំប៉ុណ្នេះI select the pick size like this and grip size like this and apply profile set up later if you have any the user of the AutoCAD and then you can click sign it out already yeah right now we finished the option already
and we need to select more option. Maybe the video is 1 minute. Okay, I write on the unit UN unit after that space chẳng dừng cho UN vậy của mình unit space and then the length decimal. Okay, correct. And this one I select 0.0 and then millimeters. Precision គឺយើងយក0ដែរមកតែមកយើងយក okay. And then we need to use one more command or object snapហ្នឹងហើយយើង select all. Okay ម្ដងទៀត select all object អីយើង select all អស់មកកន្លែង block នេះdynamic. Okay គឺយើងប្រើតែកន្លែងពីរណា object snap ហើយនិង 3D object snap កន្លែងនេះយើងបើកទាំងអស់បងប្អូន Okay we need to open all the function that under the block object snap and 3D object snap. Select all, open. Okay. So we finish. Right now I would like to close the rule of y and x. I need to use CSON. SI. Okay, use CSION. Use CSI and then space. I select on off. Okay, this one is hidden already. ចឹងខ្ញុំធ្វើការបិទអានឹងហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំនឹងធ្វើការបង្កើតនៅ symbol ដែលខ្ញុំធ្វើការសិនណាចឹងខ្ញុំចូលទៅ design center DC design center ខ្ញុំធ្វើការរកជាមួយនឹង symbol ដែលធ្វើការប្រើកន្លែងនេះគឺខ្ញុំចង់ផ្លេចដែរប៉ុន្តែខ្ញុំព្យាយាមរកសិន make it simple ENUS design center នេះអូខេនេះមកហើយចឹង HAVC house design kitchen home space electrical ហ្នឹងណាAnalog Autocad textile basic electronic block layout នេះ block ចឹងគឺខ្ញុំនេះមាន capacitor speaker NPN transformer NPN chronic indicator speaker speak SDP. Okay មាន motor មានអីហ្នឹងចឹងខ្ញុំអាចទាញយកមកប្រើណាអ្នកនរគ្នាយកអាណាយកណា lamp neo lamp indicator. Okay generator access indicator ground យើងអាចយកប្រើផងណាកន្លែង scale អាកន្លែងហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងយើងយក symbol ដែលយើងត្រូវការមកគឺយើងយកនៅក្នុងហ្នឹងដែរអញ្ចឹងយើង space ទៀតមកហើយយើងរកមើលកន្លែងនេះយើងត្រូវការ electrical power block អញ្ចឹងfull zip ដែលខ្ញុំត្រូវការដែរ fan គឺអត់ត្រូវការទេ breaker low voltage ប្រើអានេះបើអ្នកទាំងអស់គ្នាមាន legend អ្នកទាំងអស់គ្នាអាចទាញចូលប្រើបានActually, right now I use the default of the legend in Autocad that with the design center blocks, it has some legend for use free. And anybody have any symbol with the legend, you can move and copy from another drawing for input also. Okay, right now the video is finished of the part 1 that I recommend all of you how to set up with the one is set up the drawing unit and then second insert the drawing or drawing a symbol. On next video on part 2 on tomorrow I will give all of you about how to drawing schematic, how to build something like that anymore on tomorrow. So right now I would like to thank you very much for watching my video. ចឹងខ្ញុំសូមអរគុណអ្នកទាំងអស់គ្នានៅថ្ងៃស្អែកខ្ញុំនឹងបន្តមេរៀនទី2ជា part 2 ដើម្បីបង្ហាញអំពីការគូរនៅ drawing ប្រព័ន្ធវិទ្យាបន្ថែមទៀតអញ្ចឹងថ្ងៃនេះខ្ញុំរៀបតា option ចំពោះ option 1 ក្នុងការរៀបចំ drawing ជូននេះទេហើយទី2គឺទាញ drawing និងគូរ drawing ប៉ុន្តែ drawing យើងមានខ្លះអញ្ចឹងនៅពេលដែល part 2 យើងនឹងពីរបៀបគូរខ្លះនិងទាញ inserting symbol in AutoCAD anymore ហ្នឹងហើយ Okay thank you very much for watching my video. See you next time.